Kwakho wenza kakuhle ekuhlaleni, umelene nomntu olale ngatyanga, kodwa uthi uyakholwa. Yingxaki imisebenzi, yingxaki imisebenzi. Jesus. Masijonge Oh imisebenzi Nkosi, oh Nkosi, oh phambi kuba Nkosi. sibheke kolaa cango luvulweyo lumiswe phambi kwethu. Ke sizijonge, sizijonge ukuba ngaba, Nkosi, ungambuza uThixo. UThixo uyamqangisa, ubuze uba ingaba, Nkosi, ndenza kakuhle na? Yebo, Nkosi. Uzakunika impendulo. Uzawuthiwa uthatha le ncwadi eBhayibhile, akuvulela uThixo ilizwe likuxelelayo uba kufuneka wenze ntoni. Yes. Amen. Amen. Kufuneka uyeke ntoni. Jesus. Zikhona izinto esizithandayo kodwa ezingamkholisiyo uThixo. Sidinga isongo ke namhlanje emva kwebhele. Sithi, Nkosi, phinde ubuyisele isongo emabandleni akho, ngoba amabandla akho akanesongo. Phinda, Nkosi, unceda amabandla, ubuyisongo. Kwawubuyisongo kuzawufudumala endlini kaThixo. Awu, Kwawubuyisongo Jesus. kuzawusuka abantu abangaphandle babone imfudumalo kaThixo, bangene endlini kaThixo, azukiseke uyihlo. Yebo Nkosi, yebo Nkosi. Udinga ukuthi xa umbona Jesus. laa mama akamaneji, kodwa uthe epokothweni yakho uthi, "Ndiyambona mane bekuhlaziya ubulungu." Ewe Nkosi. Mamulose uthi nge-R20 yakho yokugqibela uthi, "Mandincede laa mama." Usondelela imisebenzi. Yebo, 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 Le yebo, ncwadi yebo. kuthiwa hayi ubujika Yebo. yaye busitsho kakuhle, kodwa sakujonga imisebenzi, ayikho. Oh Jesus, yebo Nkosi. Asikhangele imisebenzi. Abantu besikule ndawo, usisebenzise ngendlela ethandwa nguwe. Yebo Nkosi. Kule veki zayo uzawuthi uMoya Ingcwele makahambe oshumayela emthingweni, ayowuvuselela. Jesus. Sebabenza ntoni abantu babantu? Oh Moya Ngcwele. Sithi kule ndawo ithatha undeka, zikhona into esizibophelela ngazo. Nditsho ngento endiyaziyo, ndiyibone kum, indibophelela into ethi andinanto, andinanto ndinokunika yona, kodwa thatha uqobo lwam ngendamva elifuna uqobo lwam. Kwanyanzeleka ezinye izinto ndizinciphise ngoba ufuna uqobo lwam. Yes, ma. Jesus. Yes, ma. Jesus. Jesus. Imisebenzi. Oh Nkosi. Napha esikolweni mani, umane umrhweca omnye umntana, Jesus. usithi wakwava ngoThixo. Wathi omnye, athi, "Zange ndeva." Nkosi. Andazi noba intoni leyo. Kukho imizi engenayo nomntu omnye oyithandazelayo. Ucela omnye umntana, uthi masibheke ecaweni. Oh Nkosi. Ungathi makazobhalisa, afike achophe omnye umntana. Ilizwi likaThixo lingamchana. Jesus. Kusinda abantu abaninzi. Bakhona abantu abayekileyo, babukeleyo, Jesus. bebulaleka, kodwa uthi uyakholwa. Yo. Eyona nto idingekayo yimisebenzi. Yho. Imisebenzi, ndiyayazi imisebenzi yakho. Ndimise phambi kwakho, ndimise phambi kwakho ucango oluvulweyo okungekho bani unokuluvala. Oh Nkosi. Masihambeni ke Jesus. Jesus. xa siphuma kule ndawo, Sivile. siye kwelaa cango, kodwa ze sijonge imisebenzi. Imisebenzi yethu ibangela uba abantu ze bamzukise uThixo wethu. Abantu bangazukisi iziqu zethu, bazukise uThixo wethu. Oh Nkosi. Mhlawumbi de kuthiwa nasemsebenzini sekuthiwa, "Mamulose, sicela umntu ozasithandazela." Uqonda ubani asoze bawuve kum umthandazo Jesus. waloo nto. Amen. Umthandazo wasesibhedlele. Amen. Uthi uMoya Ingcwele sekungena umntu, kuthiwa, "Mamulose, yiya kulaa mntu, ufike uthandaze phezu kwakhe," kodwa uphikise. Lumkela imisebenzi. Yebo Nkosi, yebo Nkosi, yebo Nkosi. Abantu bayibone imisebenzi emihle, bamzukise uBawo wethu osezulwini ngoYesu Kristu ngesethu. Siyabulela kuNkulunkulu. Siyabulela. Hey, balela bathanda.